Hello. Malɛ, malɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nuɔri kɔ wec gua̱a̱th cɛ bi liɛp. Ku thaban te kɔn kä emergency situation. Especially min tuɔɔk kä Nasir, kä Burbi especially, kä min tuɔɔk Gambela. Bum kɛ lɔŋ. Kɛ min di̱n te lɔk bä, kɛ lɔw tɛɛr i̱ ko̱r mi di̱t bä. Kɔn ca kɔn gol. Lakin aŋa biɛ lɔŋ, biɛ lɔŋ kɔn. Kä ba lɔŋ kɛ bum lɔc nath. Kɛ raan mi ji̱ nyuɛn, gua̱n tɛɛr bi mi go̱rɛ bɛ jɛ. Kä ram go̱r kɔn bi kɔn thu, muɔrɛ pal nyuan. Kɔn wuni, gaat, man, bikɛ te di. Secondly, future dan bɛ te di. Min bä la jɛ. Min dan ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, lɔw raar. Kui̱ buɔrɛ mi thiŋ dee tiam thiŋ. Ŋa̱c jɛ ba yɛm ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ŋäc nyɛr la. Rɛwdɛ, yɛn gaat fi Bor, la gaat Akobo. Luath nath. Yɛn gaat Guaŋ, luath nath. Yɛn gaat Jiök, luath nath. Duŋ kɛ bɛl ɛ thuɔ̱ɔ̱cɛ. Mi wiaa thu, kala bi ban te kui̱ kɛl jɔkdan bi lɔr. Ban cɛ kui̱ kɔk nuɔri. Kɔn ruac kɔn social media, ci nɔ ruac. Lakin wec mi ca i̱ biɛ thi̱n mi tɛ riɛk. Gaar dee kän ci thi̱n, dee kän thim lo̱wi, nak wi̱i̱ guur. Guɔ da kuɔny lap du thi̱n, nak jɛ. Dee thi̱n thi̱n. Man nɔmɔ ji̱ ci ram cum. Ram yɛn nɔ ci ni ruac kɔn jɔli. Ko ram mi kui̱ guɔ da thi̱n. Yani, dee ku lat di cɔalɛ di ramɔ. Fa kɔn ciɛ mari. Cäŋ ni duŋ Bentiu duŋ thiak bä. Dee ki jiök gari, lakin Bentiu nan lɔŋ, cɛ kɔn dee mɛ cop. Dee jiök ji̱n nɔni naath bä. Yɛn lɔ luath naath. Ji̱n lɔ luath naath, a yi naath luath naath. Ko ja̱ŋ cɛ ben, cɛ ben kä ŋa̱di. Cɛ bä Wulaŋ. Ji̱ Wulaŋ kä tey. Ji̱ Wulaŋ kä tey, ko tek thok duɔp. Mi ca gɛl kä gar ko̱r mɛ, ca däk ni wei. Ko kɔn nuɔri, tim cɛn duel. Lakin tha̱a̱ŋ nath yɔ bi raan bi dämɔr jiö ya ki ŋak mɔ däk ni wei kä ŋu. South Sudan wä bɛ ben kɛl a kɔn nuɔri gar ci mari. Ni Kuoth ŋa̱c jɛ. Fa ca dee bi lɔ cɔl nɛ. Ko ci gua̱n kɔn ka̱nyɛ wan cɛ kä thu. Cɛ gua̱n kɔn thu. Kɔn bä cɛ nɛ thu kɔr jɛ mɛ. Yɛn gaat kɔ. Wä bɛ nyɔk thuɔk. Kɛ kui̱ carä ci nɛ go̱o̱r ruac mɔ. Fa yɛn luɔth na gua̱n diaal. Ko̱r mɛ yɛn nuɔr diaal bia thi̱n. Wiaa thi̱n. Cuɔth i̱ päl ga̱a̱c jakä rɔ. No, doesn't work. Ma ciɛŋ mi jiɛk ba kɔn duan gööli. Ma mi ɛn tämɛ ga̱a̱c jakä nɛy tɔth mi wak ga̱a̱c jakä mi wak kɔ asur ba nɛy ŋuan lɛ thi̱n. Kɔn nuɔr ban wä nikä. Kä mi dan ya nä ɛ Gäräŋ. Kä man ja̱ŋ dit lit kɔk lit nya ruac. Cuɔ nä man gaat man dholi. Kä kɔn nuɔr kä kɔn ruac. Lakin ni cak ni ci kä lɔw mi ni kap kor kä 1991. Cuɔ wi̱c ca na nä. Naath kɛ kɛn, lakin kɔn ci kɔn naath. Thilɛ bi jak ran kɔn wä banɛ naath bi lar kɔn. Rɛw di yɛn mi gɔaa mi ca lat ji̱ raan kiɛ kɔn cuɔm cuɔm rɔ̱dan lath kɛ lɛl. Cuɔ tɔ̱ɔ̱c nɛnɛ bä lɛ lip run mi wi̱i̱ niɛn kɛ ruac mɔ. Wi̱i̱ ker ci bi ker ba inä. Kun liɛl i̱ ker nɛ bɛ go̱r ba kɔn thok kɔn wali. A jɛ bɛ la cɛ thok ruac.